Capítulo 25. Abraham se casa de nuevo, tiene descendencia, muere y es sepultado en la cueva de Macpela. Se enumera su descendencia a través de Ismael. Rebeca concibe, y Jacob y Esaú luchan en su vientre. Jehová revela el destino de ellos a Rebeca. Esaú vende su primogenitura por un plato de guisado. Y Abraham tomó otra esposa, cuyo nombre era Setura, la cual le dio a luz a Simram, y a Joxán, y a Medán, y a Madián, y a Isbac, y a Súa. Y Joxán engendró a Seba y a Dedán. E hijos de Dedán fueron Asurim, y Letusim, y Leumim. E hijos de Madián, Efa, y Efer, y Anoc, y Abida, y Elda. Todos estos fueron hijos de Setura. Y Abraham dio todo cuanto tenía Isaac. Y a los hijos de sus concubinas dio Abraham regalos, y los envió lejos de Isaac, su hijo, mientras él vivía, hacia el oriente, a la tierra oriental. Y estos fueron los días de vida que vivió Abraham, 175 años. Y exhaló el espíritu y murió Abraham en buena vejez, anciano y lleno de días, y fue reunido con su pueblo. Y los sepultaron Isaac e Ismael sus hijos, en la cueva de Macpela, en la propiedad de Efrón, hijo de Zohar Eteo, que está enfrente de Mamre, propiedad que compró Abraham a los hijos de Het. Allí fue Abraham sepultado y Sara su esposa. Y sucedió, después de muerto Abraham, que Dios bendijo a su hijo Isaac, y habitó Isaac junto al pozo Lahairoi. Y estas son las generaciones de Ismael, hijo de Abraham, que le dio a luz a Agar, la egipcia, sierva de Sara. Estos pues son los nombres de los hijos de Ismael, por sus nombres y por el orden de su nacimiento. El primogénito de Ismael, Nebaiot, luego Cedar, y Abdeel, y Mibsam, y Misma, y Duma, y Masa, Hadar, y Tema, y Getur, y Nafis, y Sedema. Estos son los hijos de Ismael, y estos sus nombres por sus villas y por sus campamentos, 12 príncipes según sus tribus. Y estos fueron los años de la vida de Ismael, 137 años, y exhaló el espíritu Ismael, y murió y fue reunido con su pueblo. Y habitaron desde Avila hasta Shur, que está enfrente de Egipto yendo a Siria, y murió en presencia de todos sus hermanos. Y estas son las generaciones de Isaac, hijo de Abraham. Abraham engendró a Isaac. Y era Isaac de 40 años cuando tomó por esposa a Rebeca, hija de Betuel, arameo de Padán Aram, hermana de Labán arameo. Y oró Isaac a Jehová por su esposa, que era estéril, y lo aceptó Jehová, y concibió Rebeca su esposa. Y los hijos luchaban dentro de ella, si es así, ¿para qué vivo yo? Y fue a consultar a Jehová. Y le respondió Jehová: 2 naciones hay en tu vientre, y 2 pueblos serán divididos desde tus entrañas, y un pueblo será más fuerte que el otro pueblo, y el mayor servirá al menor. Y cuando se cumplieron sus días para dar a luz, he aquí, había mellizos en su vientre. Y salió el primero rubio, y era todo velludo como una pelliza, y llamaron su nombre Esaú. Y después salió su hermano, trabada su mano al calcañar de Esaú, y fue llamado su nombre Jacob. Y era Isaac de edad de 60 años cuando ella los dio a luz. Y crecieron los niños, y Esaú fue diestro en la caza, hombre del campo. Pero Jacob era hombre quieto, que habitaba en tiendas. Llamó Isaac a Esaú, porque comía de su casa, mas Rebeca amaba a Jacob. Y guisó Jacob un potaje. Y volviendo Esaú del campo, cansado, dijo a Jacob: Te ruego que me des a comer de ese guiso rojo, pues estoy muy cansado. Por eso Esaú fue llamado Edom. Véndeme en este día tu primogenitura. Entonces dijo Esaú: He aquí yo me voy a morir. ¿Para qué pues me servirá la primogenitura? Y dijo Jacob: Júramelo en este día. Y él se lo juró y vendió a Jacob su primogenitura. Entonces Jacob dio a Esaú pan y del guisado de las lentejas, y él comió y bebió, y se levantó y se fue. Así menospreció Esaú la primogenitura. Capítulo 26. Jehová le promete a Isaac una posteridad tan numerosa como las estrellas del cielo. En su descendencia serán bendecidas todas las naciones. Jehová hace prosperar a Isaac temporal y espiritualmente por causa de Abraham. Isaac ofrece sacrificios. Esaú se casa con mujeres eteas para tristeza de sus padres. Y hubo hambre en la tierra, además de la primera hambre que hubo en los días de Abraham. Y se fue Isaac a Abimelec, rey de los filisteos, en Gerar. No desciendas a Egipto, habita en la tierra que yo te diré. Habita en esta tierra y yo estaré contigo y te bendeciré. Porque a ti y a tu descendencia os daré todas estas tierras y confirmaré el juramento que juré a Abraham tu padre. Y multiplicaré tu descendencia como las estrellas del cielo, y daré a tu descendencia todas estas tierras. Y todas las naciones de la tierra serán bendecidas en tu descendencia, por cuanto oyó Abraham mi voz y guardó mi encargo, mis mandamientos, mis estatutos y mis leyes. Habitó pues Isaac en Gerar,
Y los hombres de aquel lugar le preguntaron acerca de su esposa, y él respondió: «Es mi hermana», porque tuvo miedo de decir: «Es mi esposa». No sea que pensó: «Los hombres del lugar me maten por causa de Rebeca», porque ella era de hermoso aspecto. Y sucedió que, después que él estuvo allí muchos días, Abimelech, rey de los filisteos, mirando por una ventana, vio a Isaac que acariciaba a Rebeca, su esposa. He aquí ella es de cierto tu esposa. ¿Cómo pues dijiste, es mi hermana? Porque me dije, quizá moriré por causa de ella. ¿Por qué nos has hecho esto? Por poco hubiera dormido alguno del pueblo con tu esposa, y hubieras traído sobre nosotros el pecado. Entonces Abimelech mandó a todo el pueblo diciendo: el que tocare a este hombre o a su esposa, de cierto morirá. Y sembró Isaac en aquella tierra, y cosechó aquel año 100 por 1, y le bendijo Jehová. Y el hombre se engrandeció y fue prosperando y engrandeciéndose, hasta hacerse muy poderoso. Y tuvo rebaños de ovejas, y hatos de vacas y mucha servidumbre. Y los filisteos le tuvieron envidia. Y todos los pozos que habían abierto los criados de Abraham, su padre, en sus días, los filisteos los habían cegado y llenado de tierra. Y dijo Abimelech a Isaac: apártate de nosotros, porque te has hecho mucho más poderoso que nosotros. E Isaac se fue de allí, y asentó sus tiendas en el valle de Gerar, y habitó allí. Y volvió a abrir Isaac los pozos de agua que habían abierto en los días de Abraham, su padre, y que los filisteos habían cegado después de la muerte de Abraham. Y los llamó por los nombres que su padre los había llamado. Y los siervos de Isaac cavaron en el valle, y hallaron allí un pozo de aguas vivas. Y los pastores de Gerar riñeron con los pastores de Isaac, diciendo: el agua es nuestra. Por eso llamó el nombre del pozo Esec, porque habían altercado con él. Y abrieron otro pozo, y también riñeron por él, y llamó su nombre Sitna. Y se apartó de allí, y abrió otro pozo, y no riñeron por él. Y llamó su nombre Rehobot, y dijo: porque ahora Jehová nos ha hecho prosperar, y fructificaremos en la tierra. Y de allí subió a Beerseba. Y se le apareció Jehová aquella noche y le dijo: yo soy el Dios de Abraham, tu padre. No temas, porque yo estoy contigo, y te bendeciré, y multiplicaré tu descendencia por amor de Abraham, mi siervo. Y edificó allí un altar, e invocó el nombre de Jehová, y plantó allí su tienda. Y abrieron allí los siervos de Isaac un pozo. Y Abimelech vino a él desde Gerar, y con él a Usat, amigo suyo, y Ficol, capitán de su ejército. Y les dijo Isaac: ¿por qué venís a mí, ya que me habéis aborrecido y me habéis echado de entre vosotros? Y ellos respondieron: hemos visto que Jehová está contigo. Y dijimos: haya ahora juramento entre nosotros, entre tú y nosotros, y hagamos pacto contigo, de que no nos harás mal, como nosotros no te hemos tocado, y como solamente te hemos hecho bien, y te enviamos en paz. Tú eres ahora bendito de Jehová. Entonces él les hizo un banquete, y comieron y bebieron. Y se levantaron de madrugada, e hicieron juramento el uno al otro. E Isaac los despidió, y ellos partieron de su lado en paz. Y en aquel día sucedió que vinieron los criados de Isaac, y le dieron nuevas acerca del pozo que habían abierto. Y le dijeron: hemos hallado agua. Y lo llamó Seba. Por esta causa el nombre de aquella ciudad es Beerseba hasta este día. Y cuando Esaú tenía 40 años, tomó por esposa a Judit, hija de Beeri Eteo, y a Basemat, hija de Elón Eteo, y fueron amargura de espíritu para Isaac y para Rebeca.